Dianga, be, betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga, be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Bio. Ndimba dia katomenanga, ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia katomene, ntela fwanana ye nianga, be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga, be, be, betila. Be, Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, Maria Masamba i nkumbu ame. Unu twizidi diaka mwamu kimvuka kieto, Vana Nsanda, i vava va tumokenenanga unu kia lumingu. Mu Facebook tulutilanga muna kimvuka Malongi ma Kikongo, mu YouTube twinina muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Usoneka kaka muna YouTube Kikongo Talk Show, tuna mwamuna, muna Facebook Malongi ma Kikongo. I dina vo unu, e nkumbu a moko kieto, Vana Nsanda, ovo fulu vana tuvwandilanga, tubokelelanga kio, Vana Nsanda. I dina vo unu twizidi diaka mpasi vo twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Ii, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i ndinga ame kikilu mono Madia yatoma kwiza kudisunzulwila mwamu palaki eno, mpasi vo twamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana fulu lubakamene vo lubakamena, konso ka ntangu lukwiza kutulanda, mono iluvene kiambote kieno. I dina vo, tuna vava mpasi twamokena e moko kieto mwamu ndinga ya Kikongo. Kansi kina mono mosi ko, mbuta ame ngina yani, se dieto tuna yani, tumokena yani muna lumbu kia unu mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. Kansi o ntu a diambu tunete vava, yateka sunzula ntete o ntu a diambu utunete vava, moko tumokenena unu, Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Muna Kikongo kikilu, i wau una dibokelelwanga Kongo dia Fwa. Se tubokelela vo Congo Brazzaville, Kikongo kuna zunga, ovo kuna vata dia Congo Brazzaville. I mau mama tumokenena vava, mpasi vo twazayana kaka, kadi yeto Akongo, ndonga twina, twina na Kongo dia Angola, Kongo dia Congo RDC, Kongo dia Congo Brazzaville, ye Kongo mpe dia Gabão. I dina vo tufwete zayananga, tufwete kingunanga o mavimpi. I dina vo unu twizidi mpasi vo twamokena e moko kieto muna ndinga ya Kikongo. Kansi ntete twayantika e moko kieto, i vana ntete mvovo kwa mpangi ame, kwa se diame, kwa mbuta ame, mpasi vo kadisunzula, ndonga onso ni ita kutulanda, ndonga onso ni kwiza kutulanda ku nima, bazaya nani mbakidi ova fulu kiaki, nani ngita mokena yani. I dina vo yani mosi kavova e nkumbu ani ovo zina diani, kavova kwe kevwandanga, kavova kwe kawutukila, kadisunzula, ntete twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, nengwa Masamba, ingeta, bonso bwena fu kieto. Mwana Kongo, tekela kabaka mpova va ntadisi a mpangi zandi, fwete kukisonga, evo kukisansa. I dina, mono nzolele baka mvovo va ntadisi aku, nengwa, ye va ntadisi a bawonsono beta kutulanda, ku kinima kia ndongoki zau, evo binatakana biau. Nkumbu ame, ngudi a nganga Mpiedi Mpiedi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Mpanzu, ye se diame vwilu mu luvila lwa Lusala. I sa vo mono ngena Nkongo ku kise ku kingudi, ngita kuluvana biyenge bieno. Mono yawutukila ku Mbanza Nzinzi, evo Pointe-Noire, kuna Kongo dia Mfwa. Kadi ku Kongo dia Mfwa, mbanza zole zina koko ko za ngudi, i Mfwa, Brazzaville, evo Nzinzi, Pointe-Noire. Mono ku Pointe-Noire yawutukila. I kuna yasansukila ku Mbanza Mfwa ku Brazzaville. Nate bu yalwaka kwaku ku nsi za Mputu, nate lumbu kiaki ki kwaku ku ngenina. Kansi, kitakondwanga ko mu sadilanga lusansu lwame konso fulu ku ngenina. Mu lukufi, i bobo ngeta kukisonga. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi muna toma kudikisonga, muna toma vova nani wina, kweyi wawutukila, nkia kanda wawutukila. I dina vo tutondele kikilu muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele vava, tutondele kikilu. Twayantika wau e moko kieto vo ntu a diambu utunete ovava, tuta vovela Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Kiaki moko tumokenena vava wau. E kiuvu kia ntete, ndenda kukiuvula, weyi walongokela e Kikongo? Nengwa Masamba. Kizeyi ko, kadi mambu ma lusansu tweta mokena, nanga katulendi vutuka ntete ku manima ko, kadi babingi beta kutulanda bwabubu ka bazeyi lusansu ko, ka bazeyi ka kwe twatuka ko, kadi nate lumbu kiakiki, babingi, vo wena ku Congo Brazzaville, Nkongo wena, vo wena ku Ngola, Kongo wena, beta banza vo mu diambu dia nzaku, frontière, mu diambu dia nzaku, twena banzenza. Kiongono tuna kanda dimosi, kadi Nkongo i ndiona wena mvila za ntuka Kongo. I sa vo, konso fulu ku kenina, Nkongo, Nkongo kwandi kenina. Mono Mpanzu ngenina, ngeye vo Mpanzu wenina, ngeye mono. Tata ngudi nganga, ndinga kete waka. Alô, ta kungwa ko, eh? Matondo. Ndoloka. Bwabu ngwidi kiuvu kiaku, kadi zolele zaya ka kweyi yalongokila ndinga Kikongo, eh? Bwabu, vo kumveni nzila, ndenda vutuka ntete ku manima fieti, kadi mambu ma lusansu tweta vovela, ye babingi ka bazeyi kwau lusansu ko, mu bobo beta kutulanda. Mono yawutukila ku Kongo dia Mfwa, ngeye ku Ngola, kansi kwa bankaka si babanza vo ngeye mono tuna banzenza. Kiongono ka tuna banzenza ko, tuna kanda dimosi, kadi Nkongo i ndiona wena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta. Vo Nkongo ku Kongo dia Mfwa wena Mpanzu, bonso mono, ngeye vo Nkongo wenina, kanda dimosi twenina. I dina i mambu momo mo, beto babo tufwete zaya, e bobo bakondolo zaya mambu momo mo, bafwete mo zaya. Kadi tekela mvu wa 1885 ku Berlin, tekela batula nzaku ku Kongo, ye vambasa makanda mamo ma Kongo, beto babo Kongo diakala nsi mosi. I sa vo kintotela kimosi. Ingeta. Landila, landila, twakituka ka banzenza ko, kadi vo wele ku Manianga, bobo bena ku sabu dia Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, babo, i kanda kwau benina. Ka balandanga nzaku zi batula kuna kwa banzenza ko. I mu kamba vo, Bakongo babonsono, kanda dimosi kwandi benina. Bwabu, mu wana mvutu, mu kiuvu kiokio ikundidi, mono ka yasansukila nkutu mu Kikongo ko. Kadi, bu dina vo, se diame wakala nlinzi, kadi balinzi bena ku Kakongo, vata dieto ku Landana dienina, ku Kabinda. Se diame wawutukila ku Pointe-Noire, ku Mbanza Nzizi, ku sabu diodio dia Congo Brazzaville. Ngudi ame Nsundi wawutukila ku Brazzaville, i sa vo, ngudi ame wakala vovanga Kilari, ye se diame wakala vovanga Kivili ye Kimfioti. Bwabu, bu beta buta bana, se kazolo nkutu ko bana bavova Kilari. Bena vo, se diaku, yandi kibeni kakala zolanga ko mu kutuvovela mu Kivili, i dina kakala vovanga kwandi Kifalansa evo Kimputu. Bwabu, kula, kula ye kula, mu kinkuluntu kwandi yayiza longoka ndinga Kikongo. Kadi ntangu yayiza kala koko ko, yakala sosanga mu ngolo beni, mu zaya ka kwe yatuka. Kadi yavisa vo, Nkongo, kala Nkongo ka mu menga kaka ko. Lenda kala Nkongo mu menga, lenda kala nkumbu a Bakongo, kansi vo weta vova Kikongo ko, bwe bana zayila vo ngeye wena Nkongo? Ingeta. Kadi fulu kwa bambuta, vo ku mbongi benina evo bonso, evo vo kinzonzi beta vanga, nge una kota mu kabu ko, mu sadila ndinga za banzenza, mu vova ye bambuta. Kadi fwete sadila ndinga aku, mpasi vo bau mpe bakubwana, bakutambula, mu kiese, zola, ye wa ngindu zaku. Ingeta. I dina, mono yamona vo, mbindamane mu longoka Kikongo. Yatomba mu ngolo zazonsono, kadi bifulu biabingi biena koko ko bimvuka, bavanganga bonso, basanisinanga lusansu lwa Kongo. Kansi babingi mpe balembwa kala e lenda mu longa evo longesa Kikongo ko. I dina, mu nzila ya Bundu dia Kongo, yaenda longoka Kikongo. I dina, e bwabubu, landila masonoko makalanga yame, ma itanganga e bonso bo. Kadi mono mpe mu longoka kwandi ngenina. Kizeyi kwame Kikongo ko. Kansi longoka ngita longoka. Ye bakulu bena moyo, kadi yasambila tekela yayantika longoka Kikongo. Yasambila kwa batata ba Mpungu Tulendo, yasambila kwa bakulu, yabakamba vo, a, mono nzolele vutuka kala Nkongo wa kedika. Kadi Nkongo lembolo kala e ndinga Kikongo mpasi kwandi. I dina lwatuyikama, lwakungikama, mpasi vo yavova ye kikesa beni. Tala kwaku lumbu kia kiki, ngeye mono tuta yambila mu Kikongo, ye kiese kena yami. Ingeta. Ingeta kikilu, tutondele muna mvutu zaku, otomene kikilu toma kutukiesesesa ko kwa Kikongo ngeye, mu kimbuta olongokele kio, ka mu kileke ko olongokele Kikongo. I dina vo, kwa ndonga onsono mpe ita kutulanda, tala, o papa eto, o mpangi eno, o se dieno, yani wavanga kikilu ngolo na longoka e Kikongo. Unu kiaki tuta mokena mpe muna Kikongo. Kikongo kiani mpe kiambote, ngita toma bakisa mawonsono keta vova. I dina vo, kwa yeno mpe luta kutulanda, ke lumonenge nsoni ko, lulongoka, vo zolele kikilu wavova e Kikongo, longoka, mpasi vo watoma vutukila kikilu kuna lusansu lweto. Una ye nkumbu aku ya Nkongo kansi, vo kuzeye vova Kikongo ko, ola zankaka balenda vova, nanga vuna, nanga ka Nkongo ko, kansi, vo zibudi o nwa yantikidi o vova Kikongo muntu, kafwete vova kaka yani kikilu Nkongo. I dina vo, tuna kaka mwamu moko kieto, tuta kwenda kaka, Papa Ngudi a Nganga utuzayisa kuna vata dia Congo Brazzaville, ovo kuna nsi ya Congo Brazzaville, ovo kuna vata, kizeye kaka ko keti we mfwete o bokelela kansi, zunga ikwa ivovanga e ndinga ya Kikongo kuna Brazzaville? Kuna Congo Brazzaville, twena ye mpaya zole. I sa vo, bisi ntandu bavovanga ndinga za Bangala, ye babonsono bena ku Banda, evo ku Kamalu, i babonsono bobo bo bevovanga ndinga za Kikongo. Kansi mu ndinga zozo za Kikongo, mwena makanda mayingi. Balari bena kokoko, Balangala bena kokoko, Bateke mpe mu kati, kadi Bateke baku vo, mu Kongunu, mu Tiengunu. I mu kamba vo, Mukongo ye Muteke bena ngudi imosi. I sa, kadi Bateke mpe bena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta, bakalanga ye mvila za ntuka Kongo. Bau bena, Badondo bena, Babembe bena, Bavili bena, Bayombe bena, Bapunu bena, i sa vo babingi benina. Ingeta. I mu kamba kuvo, ntoto miamionsono mia ku banda dia Kongo, babonsono bavovanga ndinga za Kikongo, kansi bobo bena ku ntandu, i bau bavovanga ndinga zazonsono za Bangala. Tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kutukiesesela weyi kwenina kwa kuna, i dina vo, dia matondo kikilu, kiese kiayingi kikilu ngina kiau, muna mokena yo ngeye, tuta toma mokena, tuta toma bakusiana, uta toma kumbakisa, mono mpe ngita toma kubakisa, kiese kiayingi kikilu, yeta yetu wo ivovanga vo, yetu awonso Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi mpila kwani kaka ya vovela, ivananga nswaswani, kansi, vo tomene vwanda kikilu wa teka matu, bosi toma bakisa vo muntu, edi, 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 keta vova. I dina vo yetu Akongo, ngudi mosi twina, se dimosi twina. I dina vo, ke tulendi vanganga mvambani ko, ke tulendi vovanga ko vo, Kikongo kia ku Ngola kisundidi, Kikongo kia Brazzaville ke kina kia mbote ko, nkatu. Ke wau una ko, yetu awonsono tufwete kala bonso mika mia mbwa, twalekela ku kimosi, twasikamena ku kimosi, wau una tufwete sadila mpasi vo ndinga eto yenda o ku ntwala, tukatula o luvambanu, tukatula e ntezekelo, vo, eni, ondu sundidi, ondu kasundidi ko, ke mau ko momo, yeto tuvwidi o mfunu. I dina vo, tuna kwenda kaka muna moko kieto kitadidi kia Kikongo kuna Brazzaville. Wau, papa, utuzayisa ntete kuna Brazzaville nga Ankongo nsoni bemonanga muna vova ndinga ya Kikongo, vo vova kwau kikilu betoma vovanga e ndinga Kikongo? Ku Congo Brazzaville, bantu bemonanga nsoni ko. Kani fieti. I sa vo mu masukulu, mwa monsono, bevovanga kwau Kilari. Monsono. Inge. Bemonanga nsoni ko. Tutondele kikilu, i wau una yeto tuzolanga, ovo i wau una tuta sosa mpe mu zunga ya nkaka, mu nsi za nkaka, bana bevovanga ndinga Kikongo, ke bemoningi nsoni ko, bavovanga Kikongo konso fulu, kiakala vo muna sikola, kiakala vo muna nzila, kiakala vo muna kalu, konso kwa fulu, vo wananene kaka yo muntu aku, ye mpangi aku vovanga Kikongo, ali lukota mwa mu ndinga nsi, luyantika o mokenena muna ndinga nsi, ke lumoningi nsoni ko. I wau kikilu yeto tuzolele. Wau. Vo ndenda yuvula mpe diaka e kiuvu vo, o bana baku una nzo, vo bana una bau, nga ozeye mpe kubalonga e Kikongo vo weyi? Bon, kwaku kuku ngenina, bana ka bena ko, kadi bana kwa nkaka, mu bivinga bia nkaka benina. Kansi bu diena vo, bonso kwani bu tuvovele e tekila twayantika, se evo ngudi, i bau bavananga lekwa kia ntete kia lusansu kwa bana. Ye lekwa kiokio kia ntete kia lusansu i ndinga. Kansi mpasi kwandi, mu manzimunina kwandi, yayiza baka ngindu mu longoka Kikongo. Tekela bana babutuka. Ingeta ntete. Allô? Bana bati butukila. Bati butukila. Ye mu manzimunina. Bikila ntete, bikila ntete. Allô? Kiambote kiaku ngwa nkazi. Mavimpi mpe kuna kwa nkazi nkangu. Ingeta. Mono i nani ovo i mpangi eno André da Silva kwa ku França ngita bokelela. Ngina kululanda e moko. Kina kwame mena mayingi mana mavova ko, e dina kamvova e diau diadi, yangalala kwayingi ngiangalalanga mono kuna kwa nkangu eto wa Kongo, kuna Congo Brazzaville. Yana nzaidi kwa ku França, ndambu ya ina nzaidi ya mvwandanga ya ukwaku. Nana vo yau Kikongo beto mavova kwayingi kilari. Nkongo awonso, Nkongo awonso wa Congo Brazzaville, konso bana keno ndo ana kiluna Nkongo. E kilari muna nwa Kikongo awo, ina kilonso bakiangalala kwayingi. Kwa Akongo eto Congo Brazzaville. Muna mona kutu nanga monanga Akongo, Congo Brazzaville. Ya kutu ke bekalanga e kinsoni kikilu ko muna vova e Kikongo. Donc, yangalala kilonso mayangalala ndele diambu idina vo o nkangu Congo Brazzaville wa Kongo. Yau kikilu bafweti vanga mpe diaka e salu kina kia mpwena muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo. Idina vo, kina kwame mama mayingi mavova ko. Yo wana kaka ngizi mpasi ngiza sikila ko. Akongo, Congo Brazzaville, kikilu ke monanga nsoni ko. Ame takala kwa toma vwata kwa mikilu kena kilo muna nzila kilo na kuna Paris kikilu, donc, e Kikongo muna nwa ke kikondwanga kuya kila. Tuta ke tuta. Ingeta. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele muna kutubokela ngwa nkazi André da Silva, muna vana diaka e ngolo kwa mpangi zeto Akongo ba Congo Brazzaville, yau ke bemonanga nsoni ko. Konso vana kena yani Kikongo kiani, kilari kiani, tuta kwani ke tutanga kio kansi nga yeto ankaka, vo tomene vwata kala, mono ndumba mbote ngenda vova e Kikongo, se bambokelela musi vata. Ke wau una ko. Tuvovanga kweto e Kikongo, tulanda e kimbangi kia mpangi zeto za Congo Brazzaville, yau ke bemonanga nsoni ko vova kwau bevovanga. Mono mpe kimonanga nsoni ko vova kwame vovanga. I dina yatoma kwiza kudisunzulwila mwa mu ndinga ya Kikongo. Kansi ndonga wantu yamvovesanga vo, ngeye kikilu, e kimote kiaku, e mpila aku winina, ye ndinga Kikongo nge uvovanga, ke ikalanga kikilu, ke ikwendanga kikilu betela ko. Kuvovingi yoyo ndinga ko, kansi mono kikubatalanga ko. Allô? Ya, allô, mbote, kiambote kieno, Nengwa Masamba, ye ne ngudi a nganga Mpiedi. Kiyuvula ku batata, nganga Mpiedi. Beno ku simu, bampangi zeto za Kongo dia Fwa. Beno luna mpe conscience vo ndinga eto evo mazu meto ma Kikongo mena vila. Kia kiuvu kiame kia ntete. Kiuvu kiame kia nzole kina. We luyambudilanga vo nkumbu yoyo ya mbanza yeto ya nene yakalanga munu lumbu ye nkumbu ya Brazza. Brazza yandi una vo mundele ya français, Brazza de Sabonnier. Nkumbu bantu batuvanga mpasi, ya ina nkumbu luyindulanga vo kutu lumbu lufwete yo katula. Kuma yandi Brazza de Sabonnier, yandi wakala missionnaire wavondanga bana ba Kongo. Ka tulendi tambulanga ko vo nkumbu andi yakala nkumbu ya mbanza ya beto ba Kongo. Ntondele, kiuvu kiame kiokio kwa mpangi eto ngudi a nganga Mpiedi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kutubokela. Kiuvu kia ntete kia mpangi ame, tata Mayingi, utubokele, yani kayuvwidi vo, nga lunina ye mbakisilu, koko yeno, Akongo ba Congo Brazzaville, ovo Kongo dia Fwa, lunina ye mbakisilu vo, e ndinga eto a Kikongo ita vila, muna kondwa kwa toma vovanga, muna kondwa kwa songesanga kwa wana, ndinga eto ita vila, nga luna kikilu, luta bakisa kikilu vo ndinga eto ita vila. Kiuvu kiani kia ntete kio. Nengwa Masamba, ye mbuta muntu ngeye utudidi kiuvu, beto babo mu mpasi twena. Kadi tuka bu twatambula lusansu lwa mindele, beto babo tubanzanga vo lusansu lwa bamindele i lolo lusundidi lwa mbote. I sa vo mpasi kwandi. I dina tukembi vo bilumbu biabio mu nza, ndinga 25 mafwanga. Mu kamba vo, vo se evo ngudi kaveni ndinga kwa mwana ko, ndinga ifwidi. Ye ku Congo Brazzaville, i bu mosi kwandi. Kadi lumbu kiakiki, bankaka beta banzanga vo, kadi ku Congo Brazzaville, Kifalansa bevovanga. Ku Angola, Kilukezo bevovanga. Ye ku Congo Brazzaville, bankaka bu bamweni mindende, evo bana ba fieti, beta vovanga Kifalansa, bau vo, a, mono mpe, bana bame, nzolele bavovanga kwandi Kifalansa. Kifalansa. I dina, bankaka, lumbu kiakiki, vo mwana uvovele ndinga andi, beta kunsemba. Beta kunsemba, beta kunkamba vo, kwena luve mu vova diaka ndinga yoyo ko. Vova kwandi Kifalansa. I sa vo beto babo mu mpasi twena. Nzeyi do vo, Balari, i sa vo Bakongo bobo bavovanga Kilari, babonsono ngolo beta sanga, mpasi vo batatamana vovanga Kilari. Kansi, babingi mpe benina, beta lembwa vananga diaka ndinga kwa bana bau, i sa vo Kilari. Ngena ye bana bankazi, bankaka, balembolo zaya Kilari. Lumbu kiakiki, kulendi vova ye mwana nkazi ko mu ndinga Kikongo. Kadi kazeyi kio vova ko. Lenda vana mbote, a, mbote zeno, kadi mu Kilari mbote zeno bekambanga. Mbote zeno, mbote aku. Ye ndinga fieti fieti. Kansi mu yambila, kana nunga ko. Tuka, kizeyi ko bobo bekambanga école privée mu Kikongo. I sa vo, masukulu malembolo ma luyalu, bu mazibuka, bantu babingi bakotesa bana bau mu masukulu momo mo. Ye mu masukulu momo mo, bayantika sindisilanga bana mu vova kaka Kifalansa, evo lumputu. Bwabu, mase ngudi mpe balanda kwandi ntambi zozo zo. I sa vo, mu nkufi, tulenda kamba vo, kwa beto babo, vo ka tuvengi ngolo ko, ndinga si yavila. Ye dia ngitukulu diena vo, bu twizidi mu zinsi za nzenza kwakuku, tweta bakisa vo lusansu lweto lwena mfunu beni. Bila nki bamindele banaminanga bisi Afrique de l'Ouest? Kadi bau balutidi zola lusansu lwau. Kansi beto, twena ku Katiopa dia Kati, Afrique centrale. Ka tuzolele kikilu ndinga zeto ko, evo lusansu lweto ko. Mwene. I dina, beto mpe, tutomene dio zaya vo, Kilari, evo Kikongo, kilenda vila kwandi. I dina, lumbu kiakiki, beto babo, koko ku twena ku nsi za Mputu, tweta sindisila bobo basidi ku vata, mpasi vo balonga bana bau, ye mpangi zau, mu mfunu alongoka ndinga Kikongo. Ingeta. Tutondele kikilu, nanga kiuvu kiani kia nzole kikele vo, nkia e kuma lutambudilanga kaka e nkumbu ya Brazzaville, até munu lumbu, yakala kaka, ovo e nsi ya, ovo vata dia Brazzaville, ovo nsi ya Brazzaville, yabokelelwanga kaka Brazzaville. Diambu dia nki e nkumbu yayina, nanga kitomene bakisa kutu ko vava nanga kavovele vo nkumbu ya muntu nduna wavondanga Bakongo. Wau, até munu lumbu, ya kinu kaka bokelelwa Congo Brazzaville, e kuma balembi yo vutudila vo Kongo dia Fwa? Mama, mbe bu tweta kamba vo mu mpasi twena. Mu mpasi twena kadi, kondwa kwa nkumbu itwa tambula ya Brazzaville, bamayala ba Kongo bayenda vutu bonga, bwe bakambanga, birisi bia sala Borno de Brazza kuna Maroc, babonga nitu andi, banata diaka ku Congo Brazzaville. I sa vo, nitu andi ku Brazzaville yenina. Mwe, i sa vo ka nkumbu ya mpamba ko twabonga, tavutu bonga yandi kibeni Savorgnan de Brazza nitu andi, banata ku Congo Brazzaville, i sa vo, mpiema yena yandi kuna, fulu vinga kena yandi, ku bantula yandi ye kanda diandi. Mbe nzengolo asoba nkumbu a mbanza itukanga kwa bamayala, evo kwa mfumu nsi. I yandi fwete songa ngindu zitukidi kwa nkangu, evo kwa yandi kibeni. Vo ngindu zitukidi kwa nkangu, i yandi fwete bonga ngindu zozo zo, songa ku lusanga kwa ba député, songa ku lusanga, lusanga si kabaka nzengolo mu soba nkumbu ya mbanza. Vo i yandi kibeni beki nzengolo yoyo yo, songele kwa nkangu, nkangu si kavanga nsololo, vo nkangu usingase, lusanga si kasingasa mpe, e basobele nkumbu ya mbanza. Ka kwena muntu lumbu kiaki ko zolele lunda nkumbu a muntu waisa kotesa nkangu weto mu kinkole ko. I dina twena e mbanza mosi ibikwanga vo Lubomo. Lubomo yoyo yo yakala mu ntama Dolisie. Dolisie yakala muntu umosi wakala muyadi, i sa vo colon. Lubomo baiza soba, kadi Dolisie yakala nkumbu ya mundele. Baiza soba nkumbu ya Dolisie mu Lubomo. I sa vo, nanga disudidi dia mbote mpe lumbu kiaki, basoba nkumbu ya Brazzaville, mpasi vo yakituka bonso Mbanza Mfwa, bonso bakambanga vo Mbanza Ngungu, Mbanza Nkaka, e bonso bobo. I sa vo, lumbu kiaki, beto tuzolele kwandi nkumbu yoyo ya soba. Kansi, vo bamayala bakengi nzila yoyo yo, beto mpasi kwandi. Mpasi. Vo kuntwala nkumbu yoyo ina soba, matondo. Bakulu bazebi, batata ba Mpungu Tulendo mpe bazeyi vo tuna nunga mu soba nkumbu yoyo yo. Kadi nsatu eto yena, nsatu wa nkangu, nkumbu yoyo yo yasobwa. Matondo. Ingeta, ingeta, ingeta kikilu, i wau wowo difwanukini. Nga, Allô? Ya, allô, tondele, Nenga Masamba, kiuvu diaka ntolele kwiza ta kiau kwa mbuta Ngudi Nganga. Mazina mau, yau bevovanga, bamana sobanga nkumbu zeto, mazina meto ma Kikongo, no mona muntu na vo nkumbu andi Mabungu, yau bakitula oyo vo Mabungu. Mona nkumbu andi Mona Mpasi, oyau bakitudi vo Mona Mpasi. Mwele Goma, bakitudi yo Mwele Goma. E kuma kwandi kaka bemana bebeselanga e nkumbu zeto? Nkia mpasi bemonanga muna zo bokela kaka muna accent yeto ya Kikongo vo mabungu, mabungu, mona mpasi, mona mpasi, mwele ngoma, mwele ngoma. Esi ako vo mona mpasi, bakitula yo vo mona mpasi. Mabungu, bakitula yo mabungu. Mwele ngoma, bakitula yo vo mwele ngoma, bakitula yo vo mwele ngoma. Ingeta, ingeta kikilu, tufiaukidi. O papa te kavutula e kiuvu kiaku, muna mawonsono, una mau mfunu, nanga se kateza o vutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa ngeye wina papa, ngungu a nganga. Ngudi a nganga. Ingeta. Mbe nengwa Masamba, mpasi zozo ntama zatuka. Kadi lumbu kiakiki mpasi vo twanunga, nkangu ufwete longwa. Vo nkangu ka ulongolo ko, ka tunanunga ko. Mono mpasi yenanga mu ntima, bu imonanga lwemba, evo lwembe, basidi lwembete, evo kawe, savo nkumbu beta sobanga mu mpila zazo. Bwe ngina kuvovila. Me mpasi, mpasi. Ndiona ulembolo wavumbuka, wasikama mu lusansu, mu Kikongo, kalenda zaya ko. I dina, i ngeye e mono. Kadi salu ki weta vanganga, nengwa Masamba, kena mfunu beni. Keta vumbula bantu. Babingi bakinu ku tulu. Bika twanata nsangu za lusansu mu makanda mawonsono, mpasi vo muntu kavumbuka. Vumbuka ka mu mvula zena muntu ko. Kadi lumbu kiakiki, babingi bena nsuki za mpembe, kansi ka bazeyi kima ko. Si kavovela bana bandi e kanda diandi mu ndinga za nzenza. Mambu ma lusansu kazolele mo wa ko mu vinga kiandi. Kansi lumbu kiakiki, i banleke beta vumbuka. I dina beto lumbu kiakiki, ngolo zeto zazo, i mu banleke. Ka mu bantu bakula ko. I sa vo ka mu bantu bena nsuki za mpembe ko. Kadi bau, ka batoma twadisa manaka ko, ka batoma kututwadisa ko. Beto lumbu kiakiki, vo tweta vumbuka, i ntemo wa mpa weta kwiza, ntemo wa mpa weta telama. I dina lumbu kiakiki, nengwa Masamba weta vana ntangu andi, weta kivana bonso kikodi mu lwengesa nkangu. Kadi ntangu yi kaketa vanga salu kia nkaka, si kakota mu direct, mpasi vo kavova kwa mpangi zandi. I salu kiokio ke tuzolele vanga. Ina, vo muntu sobele nkumbu, i kana vana kwa mwan'andi. Ngeye mono ka twena kuna ko. Kansi ngeye mono bavumbuka twena. Bwe tuna sa, ka tuna zaya ko. Kansi mu kinzungidila kieto, tala kwaku, kimbangi, mono kwa konsono ku ngenina, ilwengesanga bantu. Ye lumbu kiakiki, ndenda kamba vo babingi beta wanga, ye beta vananga nkumbu za lusansu kwa bana bau. Kadi sindisila, i basindisilanga. Mwa mpasi, mu soba mvana vau, kadi bankaka si bakamba vo, ah, mwan'ame ngina kumbokela Irène. Mwan'ame ngina kumbokela, ka nkia nkumbu zozo za banzenza. Mono i basindisilanga mu vana nkumbu zeto, kadi beto mpe nkumbu za ntoko zena yeto. Nkumbu za ntoko zena yeto. Ye bankaka bewanga, e besadilanga malongi mame. I dina kima ki tulenda vanga, i konso fulu ku twenina, vo tulenda nata malongi momo mo, ye vo bantu balenda wa, bika bawa. Bobo bana lemba wa, ku ntwala, si basoba kwandi. Kadi nsobolo yeta moneka, kitembo kia mpa kenina. Ka vena muntu ko una telama, konda kwa, kwena muntu ko una nwanisa tembo kiokio kia mpa ko. Beto babo tumama ye yandi. Ndiona una lembwa tumama, i yandi kibeni una kwenda mu Nyambe. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zaku, otomene kutuvana kikilu e mvutu zina zasikila. I dina vo tuta kwenda kaka. Mavimpi maku ngwa nkazi André da Silva, tuta kwenda kaka. Ingeta, yeto mpe tutondele, tata Mayingi, tutondele. I dina vo, tuna kaka vava, tuta mokenena vava nsi a nsanda, i vava tuvwandilanga, muna mokena, muna vwatumuna ndinga eto ya Kikongo, yenda o kuntwala, kadi ndinga kudivwila i ya mbote. I dina vo tuna kaka vava, yeto Akongo, tuna kaka vava, yeto Akongo, ke tulendi sa yambula ko e ndinga eto a Kikongo yafuka, ndinga Kikongo, ndinga mbote. Kiambote kiaku, kiambote tata Pepito. Ndinga ya Kikongo, ndinga mbote, mono ntoma zolelanga yo vovela, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Yenge kiaku, yenge kiaku, Arsène, yenge kiaku. Dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kina vo, Kikongo, Kikongo ntete i kieto. Ndinga za mindele, Kifalanse, Kimputulukezo, Kingelezo, ndinga za ngani zozo. Kivovele ko vo ka tulendi zo vova ko, tulendi zo vova, tufwete zo vova, kadi mavata tuvwende, ndinga zozo bevovanga, tufwete zo vova, mpasi vo twazaya weyi tumokenena, twazaya kweyi tukota, evo nkanda nkwenda vangisa, mfwete kala yo nwa una nkwenda vovela. Kansi ndinga Kikongo ke ilendi sa vila ko. Ndinga Kikongo ke ilendi sa loswa ko, vo ndosele ndinga Kikongo, kivova diaka ko, diambu dia nki Kingelezo se mvovanga, diambu dia nki Kimputulukezo mvovanga, diambu dia nki Kifalansa mvovanga. Ke diambote ko diodio. I dina vo yeto wana Nkongo, fwete vovanga Nkongo, oye, oye. Oye. Oye, mono Nkongo, Nkongo, oye, oye. Mono kwa mento ayo kikilu. Yeto kikilu, konso fulu tufwete vovanga vo tuna vava. Ka tulendi sa swamanga ko, i dina vo, mono kikilu, kiamona kwame kutu vo, yakinu mwana ndumba, wantu se bavova, bana bevova, bavova kwau, mono kutu muna Kikongo, tuta kaka ntuta, kwenda nkwenda, kitalanga ko, mpasula mpasula, kitalanga muntu. I dina vo, tuna kaka vava, twayamba diaka muntu kuta kukela. Allô? Ya, allô? Allô? Nengwa Masamba. Allô, Nengwa Masamba, undemvutula mvutukidi diaka. Ya. Nge diambu ko, tuna vava. Wa nkumbu kiuvu kiame kwa ngeye kina. E kuma, levo, e ndinga Kikongo ke ilendi vila ko, kansi yeto wonga tuna yo wau. E kuma tuzeye vo e ndinga vila zivilanga, e kuma zivililanga. E kiaki tandu kina vo, o yeto ke tulonganga Kikongo kwa wana eto ko, disongele vo o wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko. Wau vo wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko, una bavovela to nkatu, yeto tandu kieto wa kivioka fwa tumana fwa, o wana eto ke tubalonga Kikongo ko, disongele vo e ndinga Kikongo vila ivila. I diau didi tunwaninanga nanga nze vo, dio nge mpe, dio yeto, dio twina vava kete fulu. Tufwete tula siaminanga kikilu vovele diadi diambu e lumbu yawonso. E kuma, o lusansu i mwana nkangu. Konso nkangu vidisa o lusansu lwandi, fwanana kwandi yo nti uvidisa e mianzi miandi. Wau nti, wau bwa. Wau oyandi kalu dinatanga o lusansu, i ndinga. I diau kaka diodio nendele okudikila. Ke tuvovele ko vo e ndinga Kikongo ke ivila ko. Lenda kwandi ovila vo ke tuvangidi zaze ngolo na vanga. Longa wana beto Kikongo. Ntondele Nengwa Masamba, i diadi kaka diodio, diadi vava okudikila. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, Papa Mayingi. Tutondele muna kwiza kutukudikila diaka e dimosi. Kadi o muntu ozaidi mawonsono kena ko, i dina vo tufwete longanga kikilu, tufwete longanga, vo kingana kivovanga vo songa nlembo, mbuta. Tufwete songanga o wana e ndinga eto ya Kikongo, muna malembe malembe, kanana vo ko mu nsi za kinzenza twina, kansi muna malembe malembe tufwete mokenanga yau, babakisanga o mambu tuta vova muna ndinga eto ya kisinsi. I dina vo tuna kaka vava, mwamu ndinga eto ya Kikongo, i mwamu tutoma mokenenanga. I dina vo Kimputulukezo nze toma kio vova, kansi kikala kikilu ye ngolo zazina ko za vangila kikilu vo, vange video, vange e nki, ngiza mokena yeno mu Kimputulukezo ntangwa nda, kadi e Kimputulukezo konso kwa lumbu, i kiaku ko mvovanga, kansi vo ndweke kala Kikongo, vo ngita kio vova, ye kiese nkalanga kiau kadi, ntangwa fioti nkalanga yau ya vova e Kikongo. Yo yeno i dina vo, toma zolelanga kikilu vova e ndinga ya Kikongo. I dina vo tuna kaka vava, vava moko kieto kanana vo kwe ntangwa eto se ikwenda ku mfokolelo, kansi twakinu ntete fioti mpasi vo twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Vo ntu a diambu dieto tuta vovela Kikongo kuna Congo Brazzaville. Tubaka diaka muntu ankaka. Allô? Nsanga Maria Masamba. Kalunga ngwa nkazi. Unu ngita bokela kutu, yani ngita bokela e diau dia dikati, unu kiaki yeto awonso nangu nkangu wa Kongo, e tima dieto tuna diau, mpasi twavatumuna diaka e ndinga eto, mpasi e ndinga ke lendi vila. O mono, ngina lukwikilu kuvo e ndinga eto ke ivila ko mu diambu unu kiaki. Nanga vena yo wantu vena sala e salu, nanga mankazi mayingi, otoka bokelanga, yandi kikilu ngita bokelela. Muna vova e diau dia dikati, o unu kiaki yeto awonso twavova kuvo e ndinga eto, tufwete nwanina mpasi twavatumuna yo. Yazayakana e nza ya mvimba, nana vo yazayakene kwandi kansi ndonga yingi ke bazayidi ko kuvo e Kikongo ndinga ya kweyi, nkia zungu. Edi e kiuvu mvana kwa mpangi ame Mayingi. Aweyi unu kiaki, o yeto Akongo kadi o wantu a ngangu bena. Bena kilu ye ngangu za soneka. O unu kiaki, ke balensa kala ko kuvo bayantika o soneka, na bazayidi o soneka, bayantika o soneka e nkanda mio mina milensa vana e tima kwa wana akete, bayantika o tanganga e nkanda mina mia kete-kete, nana vo kana kaye, kana teka mpe kizeye mpe kaka ko kansi. Mu diambu twenda vatumunanga kaka e ndinga eto ya Kikongo, o unu kiaki mpe nanga muna nkangu wa Kongo, bena mpe yana mpe bazayidi mpe informática. Ke balensa kala ko kuvo unu kiaki mpe aplicativo za Kikongo zifwete vaika mpasi o wana eto bakalanga ye tima dia longoka e ndinga eto ya Kikongo. Kunkele kia kuna kwa mpangi ame Mayingi, zoke tulensa kumvutula. Dia matondo kikilu muna toma kutubokela, diambote mpe kwani e ngindu zozo ovovele, ngindu za mbote, ngindu za mfunu kikilu. I dina vo, ntangu zawonso nanga lumbu yayingi mpe nze toma ovova vo, e mpangi zame, mase mame, ngudi zame, baleke bame, bana bena na e nkailu a soneka, kadi konso muntu una na e nkailu ani. Mono nkailu ame wa vova. Wa vova, nkailu ame ngina wau. Bena yo wantu bena ye nkailu wa masono, bazeye toma soneka. I dina vo, kwa yeno mpangi zame, kwa yeno ngudi, kwa yeno mase, luzayidi o soneka e ndinga Kikongo, ndinga Kikongo, luvanganga mpe e mabuku mamana malenda kala vo, o mwana kete unina ye tima dia tanga e buku diadina, o mambu mena mamuna muna ndinga ya Kikongo. I evo wo mpe, i vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ngindu miambote kikilu o ngwa nkazi André da Silva kavene, i dina vo, tuna kaka vava, mwamu kimvuka kieto, vava nsanda, na YouTube tunena mwamu na mu Kikongo Talk Show, mu Facebook tunina muna Malongi ma Kikongo. Konso kia lumingu, i vava va tulutilanga, mpasi vo twamokenena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ntangu eto kikilu ilweki kwani ku mfokolelo, kansi ntete twamanisa, ntete vana diaka mvovo a nsuka kwa papa, mpasi vo katuvovesa e diambu dia nsuka, ovo malongi ma nsuka, mana yani kamwene, olenda vana kwa yeto Akongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Mvovo kwa nge wina, papa. Mbidi ya matondo, Nengwa Masamba. Mbenzi vo Bakongo bawonsono bafwete toma dimba. Kadi vo tuvutukisi manima, mu mimvu 60, Kikongo bweyi kaka kiakala vovelwanga? Mu nkia bizunga bakala vovelanga Kikongo? Kuna Kinshasa, evo RDC, kuna Angola, ye kuna Kongo dia Mfwa. Ye lumbu kiakiki, mu nkia bizunga beta vovanga diaka Kikongo? Kadi nzeyi dio vo, vo bantu 10 bakala vovanga Kikongo ku RDC, evo ku Kongo dia Mfwa, evo ku Angola, lumbu kiakiki bena batanu evo baya. Ye bankaka bobo bo bameni vila. Kadi ku Kinshasa, ndinga zankaka zameni vingasa Kikongo. Ye mu mavata momo ma fieti fieti ma Kongo dia Kati, ndinga zankaka mpe zameni kota mwamonsono. I sa vo, vo viokele mu kumbi, kweta wa diaka Kikongo di bakala wanga ko. I ndinga zankaka zeta vovelwanga. I sa vo mu mpasi twena. Ku Kongo dia Mfwa i bu mosi. Ku Ngola i bu mosi. I mu kamba vo mu mpasi tuna. Vo ka tuvumbukidi ko, ndinga zankaka zina vingasa ndinga eto ya Kikongo. Ndinga butuka zibutukanga, ye ndinga fwa zifwanga. Ye ntangu zankaka, vo ntangu ilutidi vioka, mu vutuka manima ye telamasa ndinga, mpasi. Mpasi. Lulenda kala ye masonoko. Kansi masonoko ka mana nata ndinga mu zinzo ko. Ina mvovo ilutidi masonoko. Bika twavova, twavova, ye twavova. Mase ngudi bafwete vananga ndinga kwa bana bau. Vo ntangu ilutidi, mweni vo kulenda diaka vana ndinga kwa mwana ko, ntangu ka ntangu, bonga mwana, umfila fulu ku kalenda longokela ndinga andi. Kadi ngeye kulendi ko, fidisi mwana, mwana bu kana vutukisa, ngeye kibeni una yituka, si wamona mwana weta vova ndinga andi. Ye ngeye kibeni si wayangalala, ye ntangu ka ntangu si wafilanga mwana kuna, si wafilanga mwana kuna. Kadi i bobo kwandi tulenda vanga. Mu kiama, makanda makaka ye zindinga bavanganga dio. Bisi Afrique de l'Ouest, ka bakolamananga nsiku wowo ko. Kansi beto, kolamana i yandi. Mu kiama, tufwete vumbuka, tufwete telama, mu lunda lusansu lweto. Ye mu lunda lusansu lweto, i ndinga kaka tufwete vova. Bika, beto babo, twalanda nzila yoyo yo, kadi i nzila yatusongela bakulu beto. Matondo. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna moko kiaki kikilu, moko kiambote, kiambote, kiambote kikilu kikele, kansi e ntangu eto kikilu se ifokokanga kwani, kansi kiambote, kiambote kiaku Miguel Pedro. Ingeta. Ingeta, tata Mayingi, tutondele. I dina vo, moko kikilu kiambote kina, nze vo, ingiza ntete, ingiza ntete kwa tata Ngudi a Nganga, ngiza ntete kansi ka nsukilu ko, kwiza diaka osinga kwiza mpasi vo twamokena diaka mambu mankaka matadidi kaka ma yeto Akongo, kadi kwaku diambu kikilu tutoma kwiza, kiambote, kiambote kiaku, kimwene nkumbu ko kansi kiambote. Mpasi vo twiza vwatumuna twasongesanga o bwete wa ndinga eto. Kiambote kiaku, Mayembe, kiambote kiaku. Mpasi vo twasongesanga ndinga eto a mbote ya Kikongo. Kikongo ndinga mbote, ndinga mfunu. Vo ngita vova kikilu Kikongo, kiese kwami kikilu ikalanga kiau. I dina vo tuna kaka vava, konso kia lumingu, i vau vava tumokenenanga, vova vo twabaka nkatikisulu, twabaka diambu dilenda kutuvanga mpasi vo ka twizi mokena ko, kansi konso kia lumingu twavana wola imosi muna mokenena muna ndinga ya Kikongo. I dina vo yeno mpe wantu lukutulandanga, ke lumoningi nsoni ko, lubokelanga, lusonekanga, mpasi vo e ndinga eto yavwatumuka. Kani kutu kuzeye toma vova Kikongo ko, kuzeye toma soneka ko, kansi sonekena mpila yayina, vo kutomene soneka ko muntu, bosi ke moneka kakusikidisila vo ka mpila yayi ko, mpila ina basonekenanga, ka mpila yi ko bavovilanga, mpila yi bafwete vovela. I dina vo ke lumoningi nsoni ko, muntu ozaidi mawonsono kena ko vava nsi a ntangwa, yeto awonsono longoka, longoka, kani kutu mono ngita vova vava, kizaidi Kikongo kiawonso ko, longoka mpe ilongokanga. I dina vo muntu ozaidi mawonsono kena ko vava nsi a ntangwa, tuna kaka vava muna longoka, kadi mono ngita kwiza longa, kansi mono mpe ngita, yeno mpe luta kundonga e ndinga eto. I dina vo mvutwidi diaka o mvovo kwa tata Ngudi Nganga, mpasi vo kavana mbote kwa makanda, kwa bakundi, kwa bantu bawonsono, ye vana mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto e moko kieto. Mvovo kwa ngeye, tata Ngudi a Nganga. Matondo beni, ngeta vana mbote kwa nkento ame, kwa bana bame, kwa bambuta ye banleke, kwa babonsono banzeye, ye kwa beno luna kuna Congo Brazzaville. Mbote zeno, kadi bwabu ngeta vova mu Kilari. Mbote zeno, bala bayaya koko lwena, bika lwasikama, lwasarila ngolo ngati bana beto batoma zaba zu dieto dia Kilari. Kilari Kikongo kwa kena. Nsangu, tabi lwazonza, lwazonza, lwazonza. Mazu makaka ka mafwesa miza miafwasa Kilari ko. Kilari Kikongo kena. Longokeno Kilari, longokeno Kilari. Ben buvili, ben buvili ku nzinzi. Kiaki kivili kena, yaya. Ben buvili, Luwanu, Lutubanchiville, Lutubanchiville. Luwanu, Luwanu, Luwanu. Matondo yaya. Ingeta, tutondele, tutondele, tutondele kwayingi. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo, kansi ntete twafokola, mvene mbote kwa nkangu awonsono ukele yeto kintwadi, matondo mayingi muna kutuvana e ntangu eno muna kutulanda, lukayananga e live zazi, lutulanga e nlembo, lutulanda, lusonama muna e mvuka yeto mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mvene mpe mbote kwa tata Mpanzu una koko nima, yani odiatisanga e moko kiaki muna nzila masini. I dina vo, vo Nzambi ozola o diaka, bosi tukwiza muna lumingu lukwiza, twiza vovela diaka diambu diankaka, twiza vovela kaka mambu matadidi yeto Akongo. I dina vo, ke lumoningi nsoni ko, lwizanga kikilu ndonga mpasi vo twatulasana moko. Nlembo mosi ke utoma sukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo 10 mitoma sukulanga lose. I dina vo mono mosi kaka kilenda ko ovwatumuna e ndinga Kikongo, kansi mono yo yeno lukutulandanga vo luta kuntula moko, bosi toma lenda ovwatumuna e ndinga ya Kikongo. I dina vo, kavena mayala mamosi ko mesalanga vo muntu mosi kwani kaka bambokelele mayala. Mayala mafwete kala ndonga ya wantu mpasi vo batoma twadisa. I dina vo yeto mpe kwaku kimvuka kieto kia Besi Kongo, tukala mpe, twabokelelwa mpe mayala. Yo mono, yo yeno, mpasi vo twayadila e kintwadi, twavwatumuna e kintwadi e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tutondele kikilu, Tata Nzambi kakala yeno, Mfumu Nzambi Mpungu Tulendo kakala yeno, kakala mpe makanda meno, kakala mpe ye bisalu biawonsono tuvanganga bia moko. Mfumu Nzambi katula koko kwani, katusakumuna, twenda ku ntwala, mpasi vo ke tukondi dimpa ko, ke tukondi maza ko muna nkati kwa zinzo zeto. I dina vo lutoma sala, nkokela ya mbote kwa deti yeto, twakinu nkokela, fuku wa mbote kwa ndonga yingi ita kutulanda, bakumini nkala fuku, Nsiuka mbote mpe konso ka ntangwa kaka, ubaka e sa kuba dia landa e moko kiaki, ivene mbote, dina vo lutoma sala, yoyo tufokwele kweto yoyo. Matondo, matondo maku, tata mfumu a nganga. Inge. Matondo. Inge. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi, e konso dieno. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Viva narra uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Paulo do Reino do Congo, Ninia Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia de outro rei. Pode chamar de Ntotila, se esquecendo Mama Kimpa Vita. Nos chama de Yalangu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de talento. Eu irei de voltar, mas a questão é de esperar. Eu sou filho do Kwimba, falo do Mwanza até Ebela. Onde escrevendo Kikongo, twenda vana ntenda Kongolo, vana nsanda, o mono ivwanda. Lwiza e mpangi zeto, yeto awonso, katuke Kongo. Tala e kinkulu kieto kiaenda nsangu, o Musa Bimba, e mwana Kongo kalekesi, songa e ngangu ye kinkulu kiaku. Arrima toko jojola, arrima toko jojola. Sapato Emerson King. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora chega, vou vos dar vitória. Kimavumba é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nini ya Lukeni, ou melhor, Zinga Nkuvu, Mama Kimpa Vita, terra dos assimilados, Afonso I, Simão Kimbangu, Kulumpinga Lando Vitor, António Dembo, Tata Lando também Samanguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngombe e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yalanku, Pedra do Feitiço e também a Ponta do Padrão. Vos falo de Mbanza Kongo, o património mundial da cultura, general sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, mwana Kasanda de Mbau, Kimafumba, wasa! Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Kieno luvovanga vo Kongo dia mfwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi, em Mbanza onde está.